Hi everyone, welcome back to our Thai language series. In this video, we are going to learn how to use who questions in Thai, how to ask who someone is, who owns something, or who doing something. And at the end, we will also learn how to answer who questions correctly. Let's get started. In Thai, the word cry means who. It can appear at the end of a sentence or at the beginning, depending on what you are asking. Here are two common patterns. Pattern 1. กระเป๋าใบนั้นของใคร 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 Whose bag is that? You start with subject, verb, and cry. Use when you ask about a person who receive or own something. Pattern 2. ใครเป็นเจ้าของรถ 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 Who owns the car? You start with ใคร and verb and object. You when you ask who does something. You can think of cry as a question word that can move depending on the focus of your sentence. It can refer to a person or a thing depending on the context of the question. Thai people naturally put it where it sounds smooth and clear. คนนั้นคือใคร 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 Or you can make it shorter by simply saying นั่นใครนั่นใครนั่นใครwhich means who's that? It's short, clear, and sounds perfectly natural in everyday Thai conversation. พวกเขาเป็นใคร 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 Who are they? Uses when you want to know who someone or some group is. กระเป๋าใบนั้นของใคร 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 Whose bag is that? It literally means that bag belongs to who? ใครเป็นเจ้าของรถ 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 Who owns the car? ใครอยากไปเที่ยวด้วยกันบ้าง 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 Who wants to go travel together? This is the fun and warm question to ask your friends. มีใครหิวไหม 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 Is anyone hungry? We will summarize them into two groups based on the sentence structure patterns. 1. Cry at the end of a sentence. คนนั้นคือใคร The word คือใคร คือใคร is used just like who is in English. You can also change the person you are asking about and move it to the front of the sentence. For example, เขาคือใคร เขาคือใคร ผู้ชายคนนั้นคือใคร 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 ผู้หญิงคนนั้นคือใครผู้หญิงคนนั้นคือใคร ผู้หญิงคนนั้นคือใคร See, you just add more detail before the word คือใคร and your question becomes more specific but the structure stays the same. Or you can just say นั่นใครนั่นใครนั่นใครwhich simply means who's that? It sounds casual, friendly,
and is perfect for everyday conversation with friends พวกเขาเป็นใครพวกเขาเป็นใคร The phrase เป็นใคร is similar to who are when you talk about more than one person. You can also use เป็นใคร to ask who someone is in different situations. For example, คุณเป็นใคร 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 น้องเป็นใคร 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 เด็กกลุ่มนั้นเป็นใคร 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 So the pattern is still the same, just add the person or group you are asking about before ใคร or เป็นใคร กระเป๋าใบนั้นของใคร กระเป๋าใบนั้นของใคร You can use ของใคร to ask whose when you want to know whom something belongs to. For example, กระเป๋าใบนี้ของใคร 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 เสื้อของใคร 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 รถคันนี้ของใคร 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 It's an easy and useful pattern. Just put the thing first, then add ของใคร at the end to ask who it belongs to. Or you can just point to an object and simply ask ของใคร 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 which means whose is it? It's short, easy to say, and sounds completely natural in everyday Thai conversation. 2. ใคร at the beginning ใครเป็นเจ้าของรถ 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 The phrase ใครเป็นเจ้าของ is used just like who owns in English. You can use it to ask who the owner of something is. For example, ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้ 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 ใครเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้ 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 ใครเป็นเจ้าของเสื้อตัวนี้ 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 So whenever you want to ask who something belongs to in a clear, polite way, just use ใครเป็นเจ้าของblah blah blah ใครอยากไปเที่ยวด้วยกันบ้าง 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 The phrase ใครอยาก means who wants in English. You can use it to ask who wants to do something, and you can easily change the verb phrase that follows. For example, ใครอยากไปตลาดด้วยกันบ้าง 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 ใครอยากไปทะเลบ้าง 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 ใครอยากเล่นเกมบ้าง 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 Just keep the same pattern ใครอยาก then verb phrase and then ด้วยกันบ้าง or บ้าง and you can make many fun and natural questions in Thai. And the word บ้าง is a little ending word that makes your question sound softer and more inviting. It's like you are asking, does anyone feel the same? Or who else agrees? So when you say ใครอยากไปด้วยกันบ้าง it feels friendly, like you are including others in the question, not just asking directly.
มีใครหิวไหมมีใครหิวไหมมีใครหิวไหม The phrase มีใคร is used just like is anyone in English or does anyone. It's usually followed by an adjective or a verb, and the sentence ends with might to turn it into a soft, friendly question. For example, มีใครหิวไหมมีใครหิวไหมมีใครหิวไหมมีใครไม่กินเผ็ดไหมมีใครไม่กินเผ็ดไหมมีใครไม่กินเผ็ดไหมมีใครเห็นโทรศัพท์ผมไหมมีใครเห็นโทรศัพท์ผมไหมมีใครเห็นโทรศัพท์ผมไหมมีใครได้กลิ่นแปลกๆไหมมีใครได้กลิ่นแปลกๆไหมมีใครได้กลิ่นแปลกๆไหม So when you start your question with มีใคร and end with ไหม it sounds gentle and natural, just like you're asking the group in a warm, friendly way. When you answer a cry question, you can simply replace cry with the person name or pronoun. Let's look at examples. เขาคือใครเขาคือครูของผมเขาคือครูของผมพวกเขาเป็นใครพวกเขาเป็นเพื่อนของผมพวกเขาเป็นเพื่อนของผมกระเป๋าใบนี้ของใครของผมเองของผมเองใครเป็นเจ้าของรถเขาเป็นเจ้าของรถเขาเป็นเจ้าของรถครับใครอยากไปเที่ยวด้วยกันบ้างผมอยากไปผมอยากไปครับมีใครหิวไหมผมหิวผมหิวครับ You can also answer naturally with ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ which means I don't know you are not sure. So now you know how to ask and answer who questions in Thai. You have learned the sentence structures, common patterns, and natural way to reply. Thanks for watching and keep practicing your Thai every day. See you next time แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ